Яхия. 7-нче бүлек. Бынан һуң Гайса Галилея буйлап йөрүне. Яһуд башлыктары уны үлтерергә ниятләгәнлектән Яһудиягә бармаска булды. Яһүдләрнең сатыр кыру байрамы якынлашкач кустылары уга: Был ердән кит, Яһудиягә бар. Эштәреңде ундагы шәкертләрең дә күрһен. Әгәр кеше үҙен танытырга теләй икән, ул эшен яшереп башкармай. Һин шундай эштәр кылаһың икән, үҙеңде донъяга күрһәт. Тинеләр. Уга хатта кустылары ышанмай ине. Минең вакытым етмәгән әле. Ә һеҙҙең өсөн һәр ҡасанда ваҡыт. Донъя һеҙгә нәфрәт менән ҡарамай, ә мине күрә алмай. Сөнки мин уның эштәренең яуыз булғанын күрһәтеп торам. Һеҙ был байрамға барығыҙ, ә мин йөрөмәйем. Ваҡытым етмәне әле. Гайса шулай итеп Галилеяла ҡалды. Әммә ҡустылары киткәс, үҙенә иғтибар йәлеп итмәйенсә, йәшерен рәүештә Гайса ла байрамға китте. Яһуд башлыҡтары иһә: Ул ҡайҙа икән? Тип һорашып, уны байрам ваҡытында эҙләп йөрөнө. Уның тураһында халыҡ араһында күп һүҙҙәр таралды. Ул яҡшы кеше. Тине берәүҙәр, ә икенселәр: Юҡ, ул халыҡты юлдан яҙҙыра. Тип ҡаршы төштө. Әммә башлыҡтарҙан ҡурҡып, бер кем дә уның хаҡында асыҡ ҡына итеп һөйләмәне. Байрамдың уртаһы еткәндә, Гайса Алла йортона инеп өйрәтә башланы. Яһүдтәр: Был кеше бер ерҙә лә уҡымайынса, яҙмаларҙы ҡайҙан шул тиклем яҡшы белә икән? Тип ғәжәпләнде. Гайса: Өйрәткәндәрем үҙемдән түгел, ә мине ебәреүсенән. Кем дә кем уның ихтыярын башҡарырға теләй, был өйрәтеүҙәрем Аллананмы, әллә минең үҙемдән һөйләнеләме икәнен белер. Үҙ исеменән һөйләгән үҙенә дан эҙләй. Ә үҙен ебәреүсенең данын эҙләгән кеше иһә эскерһеҙ, һәм уның күңелендә ялғанға урын юҡ. Муса һеҙгә ҡанун бирҙе түгелме? Әммә берегеҙ ҙә ҡанунды үтәмәйһегеҙ. Юғиһә ни өсөн һеҙ мине үлтерергә теләйһегеҙ? Тип һораны. Һиңә ен эйәләшкәнме әллә? Тине кешеләр. Кем һине үлтерергә теләй? Гайса һүҙен дауам итте. Мин шәмбе көндө бер генә эш ҡылдым. Һеҙ шуға аптырайһығыҙ. Муса һеҙгә сөннәт бирҙе. Дөрөҫ, был Мусанан түгел, атай-олатайҙарҙан килә. Һәм һеҙ шәмбе көндө лә ир баланы сөннәткә ултыртаһығыҙ. Әгәр ҙә Муса ҡануны боҙолмаһын тип, шәмбе көндө лә ир бала сөннәтләнә икән, ниңә һеҙ шәмбе көндө бер кешене тулыһынса һауыҡтырғаным өсөн миңә асыу тотаһығыҙ? Тыш яҡтан нисек күренеүенә ҡарап хөкөм итмәгеҙ. Хаҡлыҡ менән хөкөм итегеҙ. Шунда ҡайһы бер Иерусалим кешеләре: Яһүд башлыҡтары үлтерергә теләгән кеше түгелме һуң был? Ана, ул асыҡтан-асыҡ һөйләй, ә тегеләр уға ҡаршы бер һүҙ ҙә әйтмәй. Әллә башлыҡтар уны ысынлап та Мәсих тип уйлай микән? Ләкин беҙ был кешенең кемлеген беләбеҙ. Ә инде Мәсихкә килгәндә, уның ҡайҙан икәнен бер кем дә белмәҫ. Тинеләр. Гайса Алла йортонда өйрәтеүен дауам итеп, көслө тауыш менән: Һеҙ минең кем икәнлегемде лә, ҡайҙан килеүемде лә беләһегеҙ. Ләкин мин үҙ белдегем менән килмәнем. Мине ебәреүсе ысын Алла ул. Уны һеҙ белмәйһегеҙ. Ә мин беләм, сөнки мин унан килдем. Мине ул ебәрҙе. Тине. Улар Гайсаны тотоп алырға теләне. Ләкин береһе лә уға ҡул да тейҙермәне. Сөнки уның ваҡыты килеп етмәгәйне әле. Халыҡ араһында иһә күптәр уға ышанды һәм: Мәсих килгәс, был кешегә ҡарағанда күберәк мөғжизәләр күрһәтә алыр микән? Тейеште. Фарисейҙар халыҡтың Гайса тураһында шулай бәхәсләшкәнен ишетте. Улар баш руханиҙар менән бергәләп, уны ҡулға алырға Алла йорто һаҡсыларын ебәрҙе. Шунда Гайса: Мин һеҙҙең арағыҙҙа оҙаҡ булмам. Тиҙҙән үҙемде ебәреүсе янына кире ҡайтасаҡмын. Мине эҙләрһегеҙ, ләкин тапмаҫһығыҙ. Ә мин буласаҡ урынға бара алмаҫһығыҙ. Тине. Яһүдтәр: Беҙ таба алмаҫлыҡ ниндәй урынға китмәксе була икән? Бәлки ул гректар араһында йәшәгән беҙҙең кешеләр янына барырға, һәм унда гректарҙы өйрәтергә йыйыналыр. Уның: мине эҙләрһегеҙ, ләкин тапмаҫһығыҙ, ә мин буласаҡ урынға бара алмаҫһығыҙ тигән һүҙҙәре нимәне аңлата икән? Тип үҙ-ара һөйләштеләр.
Байрамдың аҙаҡҡы иң бейек көнөндә Ғайса тороп баҫып көслө тауыш менән иғлан итте. Кем һыуһай миңә килһен һәм эсһен. Кем миңә инана, изге яҙмала әйтелгәнсә, уның күңел түренән йылғалар булып тереһе ағасаҡ. Ул быны үҙенә инанғандар аласаҡ рух хаҡында әйтте. Был ваҡытта уларға изге рух бирелмәгәйне әле. Сөнки Ғайса күккә тиклем күтәрелмәгәйне һәм уға данлы бөйөклөк бирелмәгәйне. Уның һүҙҙәрен ишеткән кешеләрҙең ҡайһы берҙәре, Был ысынлап та вәғәҙә ителгән пәйғәмбәр. икенселәре Ул Мәсих. тине, башҡалары уларға ҡаршы төштө. Мәсих Галилеянан килерме икән? Изге яҙмала Мәсих Дауыт нәҫеленән буласаҡ, һәм Дауыттың йәшәгән ҡалаһы Вифлеемдан киләсәк дип яҙылған бит. Шулай итеп, Ғайса хаҡында халыҡ араһында бәхәс ҡупты. Ҡайһы берҙәре уны тотоп алырға ла теләне, ләкин береһе лә уға ҡул тейҙермәне. Һаҡсылар Ғайсаһыҙ ғына әйләнеп ҡайтҡас, баш руханиҙар һәм фарисейҙар Ни өсөн уны тотоп алып килмәнегеҙ? тип һораны, Ул кеше кеүек берәүҙең дә һөйләгәне юҡ. тип яуап бирҙе һаҡсылар. Әллә һеҙ ҙә алдандығыҙмы? Тине фарисейҙар. Башлыҡтарҙың йәки фарисейҙарҙың береһе уға инандымы ни? Ә ҡанунды белмәгән был халыҡ ҡарғалған. Араларынан береһе элегерәк Ғайса янында булып киткән Никодим уларҙан. Беҙҙең ҡанун кешене тәүҙә тыңламайынса һәм уның нимә ҡылғанын асыҡламайынса уны хөкөм итергә рөхсәт бирәме ни? Тип һораны. Уға Әллә һин дә Галилеянанмы? Яҙмаларҙы тикшереп ҡараһаң, аңларһың. Галилеянан бер ниндәй ҙә пәйғәмбәр сыҡмаясаҡ. тип яуап бирҙеләр. Шунан барыһы ла өйҙәренә таралышты.